Sha amariho n'abagore kweri barafise igikoko. N'umugongo urimo urahwirahwira mama ya. Ubona ubona ugiye nawe. Surinde kumbaza ngiye he? Hari aho ngiye kandi nabone nacere kwanza hari ikintu nanibagiye henge gato. Abo bagore, uwo mugore arakomeye. Sindinda. Nanibagiye kata muziriwe. Sange wasatura. Inde oya maze kumengaha inde asatura. Ye. None kuba ndi umugore wa Naziya kuba umukozi naje kugirana. Juri murampa ikibazo ngo sature impuzu mpejeje kuzimesera n'amaboko gwanje wase kuzimesa ucume n'ikibazo ngo yasature inkwi ngo je ndagiye. Hama ntundenze ugwamo utuma ncererwa niyo ngiye sawa? Nkasanga utasatuye jewe nawe. None wa mugore wewe ngoma ndakubatse ijambo rimwe nyene je ngoma ndakubatse nije ndakuzanye canke niwe wanzanye? Oya manzi urindire je mpejeje kumesa impuzu n'amaboko gwanje n'amaboko arimo arahwirahwira ucume ikibezi ngo sature inkwi kandi umviriza wa mugore we manzi urindire nije ndakuzanye canke niwe wanzanye. Biriza urumva ntumenyere ntitumenyerane sivyo? We ntubona yuko uri umugabo mu rugo nza gusanga impuzu zitasatuye. Wewe kandi nyene uragiye mugaba gakwera jeriho nyama ntarongoye nk'abandi gifata nije mpejeje kubimesera impuzu acafata n'ibibezi ngo hesatura satura none jewe imana none uwo mugore nyene niwe yampaye abona ibona ko tuzobana cyane biri nagapfa mu mugore ntakubwiye ati rero uyu munsi mfise misiyi ngoma nja hana nta no kubimbwiye afata ava yapfuye ngo ngiyeyo ngenda none iki kibezi sha. Kadogo wa mugore wawe aragiye. Umugore wanje wagomba wiki none? Yo harakaze Kadogo. Nta mugore wanje akaze data oya. Atakara wariko urasaturike wariko urasaturirike. None gusatura none si ibintu bisanzwe. Iyo Kadogo ubayeho uko aka Kadogo ubayeho uko ku. None je mbayeho gute? Reka gusatura ni ibintu bisanzwe Kadogo. Ibintu bisanzwe gute? Sasa ariko gutsindagira intoki mu maso umenga nagapupe bariko baratsindagira. None gusatura si ibintu bisanzwe ga mu rugo no gufashanya amani. Ni gufashanya frame mu rugo. Mu rugo no gufashanya. None muca mufashanya mutukana. Kadogo bavugisha ukuri tugufashe. Nimba warariye idawa tugenda ku mutaramu abidahisha ibyo bintu. Kuko sinoshobora kuvyemera je mutobewe ku moso k'umuntu w'umugabo w'umushinga ntahe nkawe dukinana agapira hariya ku kibuga ukata ikorosi nka Cristiano Ronaldo, Messi, Real Madrid, Barcelona hama nkaca nsanga umugabo nka wewe uriko urasatura. Wico novuga ni kuvuga ibintu vyo mu rugo we ntavyo womenya. Yego kuko mu rugo urugo n'urwabo babiri abo kandi abantu nugufashanya mu rugo nugufashanya. Rero ntubone usanze rimwe ndasatura imwe ni ibintu bisanzwe. Mu Kirundi baca mugani ngo ntazibana zitagirane zidasikana amahembe. Rero ibintu vyo gushwana mu rugo ni ibintu bisanzwe yaba wararongowe wari kubibona. Naja bikaba biruko kurongora Mariya je wanje ntibaye. Mariya je wanje ntibaye kabisa. Abagore bakaba bameze uko ja mutaba wa kumasa ubugeni sinkoze kabisa. Ubugeni sinkoze. Abagore bagutsindagira intoki mu jisho. Nawe uraheba kurongora baguhambanikara. Niko kimeze. None ku mupira turagenda ntitugende. We genda je numva umutwe ndumva tamagara nifitiye kweri. Sawa, ariko rero ndakubwira akantu. Jewe uranzi. Jewe sindakabati. Sindakabati kabisa. Ibi mboneye aha ukazovyumva ahandi ntuzushireko amakosa kuko jewe birangora kubika ibanga. None tukumviriza peti. Mviriza mutobe. Wewe rero ivyo ni ibintu bisanzwe reka kwirugura none ivyo wokwirugura bivuga mu bantu bivuga iki? Ivyo bintu me ni ibintu bisanzwe. Erega naje nyene mba ngerageza kugwana ku binoma ariko nyene mfise ibanga mbitse kirambiragiramwo shiduka ntaripfutse. Ukazoryumva hariya kwa Duduri kwa he uzomenye ko ari jewe nabipfutse. Numa ivyo si ivyo kuvuga na wewe ntube nk'umwana. Mpaye nkigifukamunwa nogerageza kubika iryo. Nta gifukamunwa na wewe kw'ivyo nyene. Hari abantu Ibyo ndabivuze kwa Ndunduri, ntiwumva ko nabanteranije? Numa nawe none wewe wosha ubivuga none. Koma n'abana n'abagabo gabo nkaje bashiga nawe nkaje bazohore baseka numa. Ntiwumva ko bisarishije? Je nkubwiye agafukamunwa gatoya, hama ngerageze mbika iryo banga ndarigendane, inja muri Amerika ndarijana, inja muri Sarabiya Saudite. Ntacyo basigeza, ndaza amajambo y'akatacike, ndaza kukugurira agafukamunwa ki. Nzo ritwari Bujumbura mu mamenyesha makuru. Ndakugurira agafukamunwa kw'isoko none. Sawa. Gusa rero sawa. Nta ngorane. Sawa makongo. Sawa. Uvuge ikibazo ufise. Oya, nta kibazo mwene wacu, nta kibazo kabisa. Madame. Sawa. Naye ndaruta kwa bebine bakamuye. We ndazi ko ata kindi kintu wari kuronka. Inzoka zonyene. Ejo urazi ukuntu watashe umeze. None natashe naborewe. Ugomba rega aho ndi jewe ivyiyumviro vyiwanje vyose ni cupa. Jewe ndaye ntasomye ndetse na vya bihere biri ngaho mu nzu. Kuntu bijyana nuko sinoronka n'agatiro. Imisi yose mu nzoga, imisi yose mu nzoga, mu nzoga, mu nzoga. None uraye utanyoye ntusinzire? Niba singomba ndakubaza, ntanyoye inzoga no cankora iki? Ngo yo inzoga? Jewe ntarose inzoga none inzoga cambe cyo nakubwiye. Iyo uba wicaye mu kabari. Mbeho sindanaributseho aho mwosanga mwagivye. Ivyo bintu ni Iyo wicaye mu kabare wicanye n'abandi bagabo muri ku gacupa, niho wumviraho n'imigambi muvugana, imigambi mugiye gukora mukungurana ubwenge. Niho tumenyera n'imigambi iyo twicaye mu kabare turungurana imigambi n'abandi bagabo nka twebwe. Ni imigambi maze gukora iri hehe? Iyo migambi uvuga iri hehe? Imigambi? Aka kadura tuzubona ngaha aha kuntu nakazingazinze. Urazi imigambi yo nayikuye? Sinayikuye mu kabare. Urinda uryama mu bihere, iyo ni imigambi. Cyo? Umviriza papa Monica, ndakubwira ikintu kimwe. Ndavyumva. Yamaze iminsi numva umenga umwana wanje ndamukumbuye. Kuva igihe aviriye ngaha agiye kurungurwa hariya. Hariya muri ya misozi urayizi, urayibuka hariya. None je numva inkumbu z'umwana wanje zanyishe. Uyu munsi rero ivyo muja kuyiboreza nayo matabi. Oya, umwana wanje ndamukumbuye. Uvuze rero siba icupa. No, Uri kubwo umwana wawe siba icupa. Wowe n'uwicupa ntiwigera Ntiyasohotse. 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 Urigera utohoza umwana. Urigera utohoza nuko umwana amerewe. None mama wowe yaba afise ingorane ntaba yaraje kukubwira canke akagutelefona? Nubizi gute ko atangorana afise? Nta ngorane. Mwe naso wawe umeze ico kimwe. Mwe naso wawe umeze ico kimwe. We ni wagenda rero ntizoza kukuraba. Ndafise ingorane nzoba telefona. Uwo mwana amaze gusohoka aba amaze kuja gupambana n'ivyiwe. Jewe nivyo ntumbare ngo sibangwa amacupa ngo ibiki. Nyambura nkashanera jewe basekana kubwiza ukuri. Ndumva yuko umenga umwana wawe araguhangayikishije, arakubabaje. Je niyo natembera ku karigara basi ndabura ndondere nimero yiwe. Umuntu azobure amubaza ku gatelefone. Jewe ntavyi nimero, je ntavyo amatelefone, ivyo amatelefone biratevye. Nzi kuza kugarukira aho uza kuzira nijyane. Nkene uno mukobwa ndamuhiciwe agenda mu ndabire. Je sinkikomeye ngo shike muri iriya misozi. Urabona imvyaro zaranyishe nari mugari. Gusa mama je nubwo uza kuntuma ndavyemeye, gusa ibijumbu ngo nivyo biharage muri ko muravuga nawe naravyirimira. Tuze kumushira umuceri n'ibiraya. Uturabira tujana uraza gusoroma akantu gatoya harya ugenda utwaye. Hanyuma uje kundabira nimba yaba yararosa kuzukuru nzosimbe guca guterura umuzukuru. Uyu mwana wanje Shanera nagenda atora ivyo bintu agende amurabe nakaniho twamenya amakuru yiwe ari hamwe ashitseyo akamusangaho. Je nta na kimwe mama, ndaza kukurabira hama nzoza ndaguha amakuru nta na kimwe. Nzondabire ko yamvyariye umugabo. Mama ni kuri je nzokurabira. Ntugiye ku mukwe wanje ivyo ugenda vyose vyo kuraba ngo uragemuye ego nutware. Mugabo ngo magenda gutumye ijambo rivuga riti muzehe waragiye urakanagira mu rugo rwiwe ngo ba uratwara umwana wiwe. Ubu waramwibagenda ukimurungikira n'agacupa. Ati emwe aragusavye umurungikire n'akabiri. Mwana yanje papa uvuze ngo iki? Je ivyo nabiserukana mu rugo rw'umuntu. Uragenda. Ahubwo nawe ntiwisonera. Uragenda wewe. Ayo makuru niyo uriko uratuma ku mukwe wawe. None ngira ndababaze, je sinzi ukuntu mwe muranteranira. Reka kiya gikombe ndamurungikiye birahuriranye nako kabiri nanje baza kunsubiriza mu nkoko. Uzoze rero ushaho Papa, tubateguze. umviriza rero, ndakubwire nyimba ari ivyo muco mumbwira, jewe ndeke kwirirwa ndabitwara. Sawa. Sawa, nibiki kumagaritse? Ndakubaza, nibiki kumagaritse? Uriko urancereza, ndi ku rugendo. Urabaye umuragi mbese? Gumana nanje nk'uko umusuku we madame, we madame, madame. Ni muri aya masaha yagiye kuko baguma muhira ati umugabo wanjye ari ku rusengero, mu mwanya aragaruka, hama ndamuhereza udufungurwa afungure. Ese aca kwera niwe mugore arangoye kwera, aho nyine agasiga yuguruye no kugurura. Hodi, hodi ngaha. Niho turi ba niho bofure ni wewe. Mahoro. Amahoro cyane. Amahoro. Murimo? Yego. Naho wabaye kumika amani. Oya. Yobo. Reko waberewe gawe. Mvuye gusenga sha. Ah, mvuye gusenga. wewe. Hapo hinge tubakire kabisa yo. Waberewe nawe, yo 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 yo. Nawe basha usanze na mwene wanyu yagiye. Oya, yagiye. Naje mvuye gusenga ntayo ndamusanga. Ntimwajanye? Oya basha, wene gasha ubu baracaja gusenga wewe. Oya. Ko yasubiye inyuma. Gute? Yo bofre. Yego. Nyene jewe mama nyene yo, yabuze amahoro, arabura amahoro, ati genda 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 undabire umwana wanje, nk'ubu yosanga yarahuye n'ikibazo ntisindabimenye, inimero ehe turarondera turabura. Hewe. Igaradukunda. Buke buke hoho rero neko utambwiye ayo makuru y'umwuzukuru, ererega naje ndanyotewe kumubona. Umuzukuru? Eh, naje ndanyotewe kumubona, harya si mama wenyene. Usa mabukwe aratukunda kweli. Eh, arabakunda. Yego. Asha. Nukuri none mwuzukuru gute gute? Mabukwe. Reka na jewe n'uyu wanje haha usanga ari umwishwaga. Amashe buricara ngaho. Jewe ndaje mu mwanya. Je none ari hehe mukuru? Ari ndani je, ari ndani, we nayo yashitse kera ngo telefone atinya. Sawa, nyarutsa rero kuko urabizi ko abantu naguhaye amahera rero shasi, nyarutsa nditonda. Nimba wowe umenyeye ukora iminota 2, je nditonda. None si je menye uko mpagarara? Kubura n'agapiranye name n'ubuja atinya, none ucuguma uhagaze nk'ubu. Ese je menye ko nkora? Naguhaye amahera, niwe wampaye amahera, uca umunyigisha nuko nkora. Sawa. Ah, je nanka abantu baguhagaze bakabona kumenga barakora. Igigwaho rero ntuze gutekereza ibitakuraba. We kora ibyo ukora hama duheze hama tugende. Itafari ryari ryapfuyeko. Itafari rya ryavuyeko. Urayapanguruye? Oya, sindiko ndapangurura. Ndiko ndasubiza ko nyene. Itafari ryari Ibiri ndani wabibonye? Ibiri ndani wabibonye? Oya nyene, kubera itafari ryari rikorotse ngizereka nawe rava urabona uhabona nawe. Oya, sindahabona, nabibonye, sindahabona. Yego. Ryari rikorotse nyene, ca mvuga ati reka. Ndabizi, nabyumvise, nabitahuye. Kimwe gusa ngaho atana aravugiyeko. Kumviriza sound yonyene. Hariyo sound wasizeyo. Hariyo sound wasizeyo. Aho n'amajana aya. None yankoreye iyi. N'amajana aya. None kuba napanze itafari cyo nkorora. Nge nkwereke. Twari twavuganye ngahe? Bitatu. Bitatu. Ai, ico ni catanu. Kuko ngaha nta majwi wasizeyo, twavuganye ko uhagarara ngaha, wari wagiye kumviriza hariya. Hariya hari. Ndamahera yawe. Zana urakoze. Nimba nije nakoreye kumviriza amajwi, hama uco wivuga nivyo kandi urabizi, cyo urabizi kado urazi. Tora. Mpa bibiri basi. Tora atanu basi, ndaza kuyaguha. Mpa bibiri. Tora atanu, ndaza kuyaguha. 1000 kiravuye, atanu aravuye. Gusa kadogo jibisimba ndabikunda. Sinaguhoye ubusa. Jakaze nagakoze kuba itafari ryakorotse nka ntabiritora marisi. Iririya yandi katakorotsa ya naye. Katakorotsa. Niyo nyene yari guhava koroka iyo ntarisubiza kiryo riya. Ya sawa, arisubije ko rero nabibonye, kuko ngaha hariyo n'umwenge nabonye wahazibiye, sivyo? Ivyo simba ndabikunda wowe mpona. Chéri, none nenda giye. Subirayo wambare nyine. Subirayo wambare. Yahaha. Kadogo. Mayo. Iyohoho. Ihoho. Kadogo. Uri nana muya ku mugore wa makongoro. Uragize nzwi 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 nzwi. Eh? Umugore wa makongoro. Umugore pete wasaze. Ego. Genda wambare ishati ugende. Jesi narongo. Ntiwarongo. Ntiwarongo. Makongoro usiga umubwiye ngo satura. Usiga umubwiye ngo sikumesurira. Kumbe uje mu bundi buhimbiri ngaha ayi. Bikuraba ibikunezwe. Birakuraba. Niko nyene. Musome, musome. Ngirente. Musome. Iryo banga kugira ndarigenda ni kwezi imyaka 2. Shira kure. Avuga wewe wamenyeye ngirente. Ndi nyoko wawe, ndiso. Ndinde. Kubera kugumufatira ubuzima bw'iwanje biva kuki? Eh? Birakuraba. Ndi dada wawe, ndinde. Umviriza amazi. Manzu rindira. Unyumviriza Urazi ko kwanza. twavuganye? Kadogo. Uravyibuka? Wewe ibyiwawe ntiwampaye ipiki. Eh. Ntiwampaye Nakwisomera. Nakwisomera. Wibyo wabyaye. Ariko iyi sinzi iyi ninjiye mu izina rya Yesu, iryo banga wawe ntarivuze. Kwa none uzo Ukabona jewe ntarivuze, mve ngaho ije mu gahanga. Nawe wikunda. Zitenda posite down. Wikunda ntuzovuge gusa utakunda ubuzima bwawe. Uzoshyira amate hasi iwawe. Kadogo. Ninde yoja imbere yawe kamana? Uvuye hehe wewe? Eh? None umbaze mvuye kugira bigufashe. Wewe ubu wadukanye ingeso wa mugore, wumvise ingeso. Usiga ugana ahantu utambagije wewe, eh? Ce nkumvuye mvuye kwisengero. Nko kuvuga ati ngaho negurira umugabo dufunguka shikarya, ndasanze wagiye kuyerera. Ntarondeye ureke kurya. Wewe ubu hariho ibintu usigaye wadukanye, hariho ingeso wasigaye wadukanye, ubu usigaye ugena n'ahantu utakimbaza. Eh? Ubu ushaka ndagusezerera kugira tujyane kugira bingane bingana. Ubu kw'isengero warahevye, ubu usigaye ngenda gusenga ndumwe. Uheruka mu rusengero wewe umusi ndakwambika impeta. None wowe usenga undushije iki muri make? Wewe usenga, uvuye gusenga uzananye ibiki? None ubwo mahema bigufasha iki? Ivyo muroshishinga gusa mwehera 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 na mwene wanyu yaje agakina n'umuntu amwakira. Inde? Mwene wanyu. Shanel araha? None ntari ngaha Chanel? We bofu. Shanel araha? Ngo. Mon amour. Mungu. Mana warabyibushe. Ni wewe ekaye yo mana ko bayi impumi. Erega ubu njya ndi umwe. Njya ndi umwe. Ewe mana kose ni ko habaye igikumi. Oya. Watagaze. Utazi wewe urugo rwagushitse vraiment. Basi muragerageza kuyorora. Maze nukubone ntacyo tubuze. None mwafunguye ndetse ko yarondeye mugafungura kubera iki shane chéri? Kubera ko mucarondeye, kubera ko utarondeye, mubona ko kimeje bawe bashonje gusa nta kundi nirondebeye ko shitse reka. None yari gucaja mu ziko akarondera. Oya none gusa nta kundi reka ni mbe hariho ibintu uba wasatuye ariko reka cyane. Hinga ndakubaza. Ego reka ndondere banze ufungure ntibaza kumva inzara. Ubu ni wowe gusatura. Oya none cyane. Beau-frère wanje. Manzi urinde we ntavyo uramenya niba washika mu rugo uzobibona reka mugo nugufashanya. Nugufashanya kwe. Gufashanya ntari iwawe aramfasha. Mu rugo nugufashanya bo. Reka ndondere ukungene mufungura. Rondera shafu. Yo dada wanje, ko vyose umenga nyene ufise gahunda nyene ugomba uri ku rugendo. Oya se gusa si akagendo kanini n'akantu gatoya gusa cyane wakoze ndagisigaye usumba. Gukura rega ubu njya ndumwe bavyibagiye njya ndumwe nyene nambara ndumwe kantu kose ndumwe. Mu buseruko hari Imana yumva. Gusa rero. Mu burengero hari Imana yumva amasengesho we madamu. Tuno turatura nyizi impuzu urawe uzimesere. Mu mwanya ndashobora kuja mu masengesho ku mugoroba. Ngira none se nabingire. Ati rawe umesere utwo duhuzu nako karato. Ku mugoroba ndashobora kuja mu masengesho. Ibi kubera kuguma imbere ikigeragezo iyo mvyutse ndyamye ngize kubera kuguma imbere ikigeragezo umugabo. Urumva rero mvuze nabi. Kubera igenda kubwira ati sinkeneye ureke kuno je sinazenga kuba umukozi. Ivyo ni ibintu si ibintu vyumvikana. Ndakwinginze ntuntera umukoshi kuri uyu muri iki gitondo c'abandi. Ndakumesere n'amaboko ufise. None ndakubwiye none umesere impuzu aho ndarimvuze nabi. Wewe mfise iyo ndiko ndaje kandi ngoma ngende sivyo? Uwo ni wa mugabo wawe uriko urabwira ngo ntagutere umukoshi. Mwambikanye impeta ngo ntagutere umukoshi. Urabahera. Wewe uracyari umwana ntavyo womenya icyaruturiye. Umviriza uraca niwashika aho ngeze uzobimenya. Kweri mu rugo umeze uko. Uko mbonye uko. Shanera. Ca wibaza ayo makuru ndayatahanye. Umviriza Amaguru. baraba hasi. Uracyari umwana uzogera aho ngeze uzobibona. Uravyumva ibintu ntavyo womenya. Umwana ntiyobona ibi. Umviriza rabisha Umwana ntiyobona ibi. Mama horo, mama horo. Kari ntundeze ndubaza uranzi neza. Uranzi neza sivyo? Ntundenze amajambo. Mama Urugendo horo. rwiza mama. Usigare na mama horo. Bofre nukuri bofre. Mbabarire kweri bofre, ntwari humura bofre, nukuri. Kuri hangane, namubonye ingene ameze, gusa ntiyari ameze kurya akiri. Bofre, urabona mwene wanyu bofre. Namubonye bofre, humura. Mwene wanyu bofre. Humura bofre, nukuri humura. We ntabyo uzi, we ntabyo uzi. Bofre, nukuri. Namwifuza amesurira agajanuka. Bofre, hangane, ndazi kumesera. Bofre, hangane, namubonye ingene ameze, ndabona saa yawe ni kuri. Hangane, ndazi kumesera, reka kurira bofre, nukuri. Jewe ndaza kuzitora, ndazi kumesere, uraza kugenda mu masengesho kandi uzura musengero, urabona nyene ko yinjiriwe. Abandi barongoye ku kweli. Oya, mpore bofre. Abandi ku kweli niko mpore, bafata mpore, abagabo kweli. Mpore kweri, gusangira ni vy'uyu munsi nyene, gusangira ngo. We ntabyo uzi, we ntabyo uzi. Ugiye ko mbona uri murakenyera imitamano, ugiye he? Je ngiye kurondera kunyuha kw'ibarabara. Ugiye kurondera kundi aha wenda kubwiye no munsi nahera kwa bebine bamwambwira ngo ntari muzehe no munsi gutangwa n'ukuri akagorigori n'ibiki, mvuga ati nayo ntagutondeye, ati uno munsi ngomba nisazo, ati mboneke ko n'umuntu w'umujene, mvuze ati ah ko Chanel Imana yampaye akagenda kurarama kwa mukuru we hariya kubarama akadusiga ngaha turi babiri, asha no munsi nta byinshi, ahubwo tera usubira mu nzu. Subire mu nzu gukora iyi mukama wa aho ntubona ko dushaje? Ivyo bintu uriko uravuga ni ibihe? Wese ndakubwiye ati aha n'inzoga nase kuyinywa. Uracakora ibintu nk'ivyo vy'abantu bakiri bato? None ga ati sinzi ukuntu meze none naciye imvyaro rero. Bisi irashara nigire. Uja he? Bisi iranigire, ivyo bintu utanguye kuvuga ni ibihe? Nta n'isoni? Isoni ry'ibiki? Aho usanga hariho abantu bariko barakumva, wowe ntumarama. Nawe muko batanyumva si mu rugo rw'iwanje naho bonyumva. None baca bavuga uko? Ne bavuga gute? Come on, bisi iranigire. Nanage nyambari ushaje, je ndashaje, urabona urumva ngo umaze gusura ngo abakobwa bangana ngo bangahe ngo shanira ngo yibaza ko ari we mwana wa nyuma. We genda uzana uwo munyu nawe ntugaruka. Je nukuri ndagukunda kandi mpamvu nyumvira yuko meze nka babandi bahungu baresha abakobwa babipfuriza ibindi bintu, mugabo mpamvu ntahura uko utariko kabisa. Ukwiyumvira ndakwiyumvira kubera sindakuzi ku mutima wawe neza. Oya, je nukuri meze neza, nta kibazo. None kwanza witwa gute? So je nitwa Yves kabisa. Sawa, we mpaye ndakora ku jisho muri ngo uri umuhungu w'ikiraje, waye mbwira ko nkunda sindabitahura. Oya, siyezi ndi kirarwa, muzoze no kubaza muhira kwa mama zo. Oya, ibyo bintu nicyo ngomba kukuganira iwawe. Ntacyo bitwaye, ukabona aho wumva. Ubu rero usigaye ureshwa n'ibirayi. Ejo ntawe narinze ampagagije ubunyene nocemera gute ko ari umurara. Uri umugenzi uhagarara n'ibirayi. Ntabyo narinze agura Kirara kuja ni- kumpanura. Wa muhungu we, ndakubaza. Kumbe ukambe ngurambe nurakumbe ndakubwira Sorry, ati sorry. Wa muhungu, ndakubaza, wewe si wewe urazi wowe ukuntu uri indaya wewe? Twese ndi ndaya, nta buraya bunyanditse. Umviriza wewe rero, we nta muntu n'umwe atakuzi wewe kutari indaya, haba abana, haba abakuze, haba abakecuru, bose urajyaniranya wewe. We turamaze kuryamana. Turyamana na jewe? Sura mwiza batera muri wanyu. Umusore wewe, wewe uri maraya wewe. Eba. Kagucunge. Wagera wiyambaritse nyene ngaha kwa madeshe wewe kandi nawe. Chéri, rekana n'uyu niwe ari indaya, twese ibyo twari. Mbese ndi ndaya, ahubwo rero reka mbike phone ndakwereke. Wabonye abantu Wewe baza namaze kwitanga. kuba kuri ndaya ntabwo wagende ngaho. Ngene muhira. Ogira ucahe urekana Uza urasohoka gusa urupangu uza kuresha inyuma ibo nk'ibyo. Je ntawe narinze ahubwo gitwigiye. Egera ngaho. Umukobwa w'iwacu nyene wowe uraresha wewe. None uyu ni wamubyara? Uwiza turavukana N'uwiwacu nyene ngo ni wa muvyaye. Uyu ni umwaka mpuye nawe. Inkumi ziragorana sha. Aho mubona rero ko musumba abavyeyi nama nja kugira hano. Niyo mpamvu inkumi nazihevye, ubu sinkorana n'inkumi. Sha reka ndabe n'umukecuru nokwikurura ko mwako ngahasi ndamubura. Mwibaba. Kadogo. Jewe nkuzaniye ibanga. Ibanga. Nkuzaniye ibanga, nkuzaniye ibanga. Nawe uratanguye za sitori zawe. Si ukuvuga ngo ni sitori, menya ko ndakuzaniye ibanga kandi rikomeye. Ibanga nyabaki. Umviriza. Yani mke wako. Mke wako. Nimemfuma, yani nimemfuma na yule jamaa nani Ives. Nimemfuma wako wanapiga pigana. Swing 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 swing. Shapeti we ubunyamba wasatse. Ai uko nukuri canke ni za nkuru zawe majambo yo adacika. Ubonye ati ngaho rero uyu munsi ko nkesho nkora ngaho nduhukire kwa makongoro. Nje kumubwira vyo ndamubwira suko kugira ribe rirarenga. Ewe Kadogo, warariye umuti canke wariye ibiki? Aha nari kuri kurumva ko ari ivyo ndiko ndakubwira ko ari seri. Oya. Cyangwa ushaka ndabivuga no mu Congereza. Za nkuru ziwa zidacika. None warongoye uwundi ho. Erega Kadogo, erega Kadogo wewe uri umusazi. Ukarongora n'uwundi mugore kwera utabwiye abagenzi biwawe. Eh? Jewe sindarongoye ubu ni pofure bavukana n'umugore wanje. Norongora uwundi mfise uwundi mugore kandi. Je ndatashe. Kuko nyene n'umugore wawe yomenya ko nabikubwiye. Ndabizi ko twose rero. Ndabizi ko twokwiruka. Ah Kadogo mbitse amabanga menshi, ivyo urabizi. Urazi ko mbitse amabanga menshi. Yo ngaha. Wewe nyene wewe. Wewe mutobe tubanye ndakuzi nanyi. Wenda kuzi wewe urafise akantu mengwa mu mutwe akagomba kuba nk'urusaku. Wewe ivyo nari kubikora guteka Kadogo kweri kandi ivyo yaciyemo 8,000 atiribanga uri cyane uri kanagirana uri bike n'ukwezi. Aha rero kuba ndabikubwiye ngaha ryatswe kumena inda. Wenda ngitata kibanga girirwa riramena inda reka ndaripafure sindakabati. Nta mugore wanje yokoreza je ndamuzi. Sawa ibanga ndamuzi. Aho naryikuyemo je ngaha vyahetse. Jewe ibanga ndarikubwiye Imana Mana ntuzurindondereko. Jewe ndashikanye kabisa. Ndashikanye ubutumwa aho bukwiye gushika, umenye umugore wako guca inyuma, umenye ko guca impera, umenye ko guca hariya mu mbavu, umenye ko guca musi no hejuru. Je ngaha ndakubwiye ndahejeje. Njanye uturato tw'iwanje. Amatwi bofro umuntu. Shabofu. Kandi nyene n'umujama wo mwikaritiye aravuga amajambo menshi nashika amajambo aguma avuga nuko umumenyera uko niko yimereye. Yego. Kandi nakandi rero nari ntibagiye. Ko kantu nabonye ariko arakumesurira impuzu bofure wawe izongora kukigumitsamwo. None si bisanzwe none ka mutobe wewe. Gusa ukazovyumva kwa ndunduri kweri nije nzoba nabivutse. Uvuga ibiki? Kwa kumesurira bofure wawe. None Kadogo nivyo vyo kuvuga na wewe kumengo sinzi muko wakabaye. None amesurira impuzu no si ibintu bisanzwe. Ivyo uca kubisambaza ubibwira urondera iki? Reka nyene na jewe ngomba kurigumya mugabo ntibikunda kweri. Aho kabanga karagoye kwihanganira. Bofura wakumesurira impuzu. Aho kabanga sino kamarana n'ibintu. Nawe rero uratangwe wevye nivyo komba twapfuye. Ni ibintu bisanzwe. Ni kuri pfuga hose ibintu bisanzwe. Nawe uzurakura umuntu ukamumesera muntu no kuri n'ibintu bisanzwe kweri. None. Nawe ukamumesera je sinumva n'ivyo n'ibintu. Ni ibintu bisanzwe. Niko tuvugana. Frisa Kadogo. Ekera. Frisa Kadogo. Nshaka ko ndakubikirira ibanga. Ivyo sivyo kuvuga hariho hose na wewe ubukura. Sawa. None ntiwavuze ko yari bofure wawe? Uwo bivugana n'umugore wanje. Yego. Nakashimye. We kora umupango dukundane kaba kashiriki wanje na jereka ndahwera. Shabaye bane. Umviriza rero Kadogo. Nukuvuga wewe aya ni 20. Nukuvuga wewe genda umubwira ati uyu muhungu apfuye ngaha yakushimye. Nukuvuga unkorera umuti. Kadogo ntakagitse. Uvuga ati igihungu kirahembwa. Nabonye akunda no kuririmba. Uvuge ko nsenga, uvuge ko turirimba n'amakosa upere nalifera, uvuge ko tumenyana n'Abayisiraheli mbonye hariya mu Rwanda. Kadogo ntakagize. Sawa. Nenda ku murongo ndamubwira rero bofre utamuhunga ameze uko fresh. Ego. Rero nzoza ndaguhinyisha ibyakunze ndabahuza. Ego. Umviriza rero Kadogo. Nkorera uwo mugambi nanjye iryo banga ndarikubikiye. Gusa rero nawe iryo banga urimbikire nturobibwire umugore wanje ko bofre wanje amesera impuzu. Ni ukuvuga iryo banga je nzorikubikira. We nkorera iyo dawa manze mbone ko wakoze umuti. Bakirahetse aho naho nije mpanga. Niupanga. Umviriza rero. Kato unkorera umuti ni ukuvuga je nkeneye ko nzoza asanga byose wabihejeje. Nangwarane. Dushikira muri mapenzi kizunguzungu. Ntaribi. Mahaba mahabati. Sawa. Ni ukuvuga ntiragupfa kumbona uku sinzi kuresha. Kadogo reka kunweka. Sawa rero makongoro tuyaze neza. We nta kibazo. Sawa rero je ndatashe. Sawa komera. Sawa bye. Sawa Kadogo ukora umuti Kadogo. Sawa nta kibazo. Ukora umuti. Ntaribi ntaribi. Sawa je ndatashe. Sawa. Ndatashe Kadogo. Sawa sawa. Kurya nyene. Kurya nyene. Sawa sawa. Hodi hodi. We mga. Hodi hodi hodi. Karibu. Soka Efeso, soka soka soka. Muri bande? We bantu. Soka twakubonye niwo muri kumwe nimusohoke. Muri bande? Nta mpamvu yo kutumenya soka turabe. Ko mutazanana nawe. Ega heba kurunguruka shika niwo muri kumwe muzanana. Nta undi muntu ari ino mwe ko muza mudodora cyane ni. Ugurura neza none hano mu. Zani wo wundi muri kumwe ndanasigayo nasohoke. Undi muntu. We mukobwa turinde kuzakwirabisha ibirere sohoka niwo muntu nasohoke nanya ariko muri kumwe. Kinene nijyamye. Ubu naho. Ehe. Wavuye. Sohoka, sohoka ubu ntabyo kwinyegeza nimusohoke murese. Kandi bikino nimwe mugomba kunkanga mu rugo rwawe. Ubu naho none ubu naho ntwagufasha. None ubona umukobwa wa? Ubu uracyafise ijambo mwabonye. Babanyi ni murabe. Ubu igisigaye ni ugupfukama hasi, pfukama. Pfukama ngaho. We antu, Babanyi hani mwe musigaye mwenye icyo mukora. Ubwira uhebe ingeso zibi. Jesi jewe nabikoze. Ngo nturi maraye. Muhira utwivane muze ngaho umaraya bw'iwawe herabaye. Jesi jewe nabivutse naba banyumba kumi. Basha. Laba icyo mukora nyene ntabyo kubabembereza. Oya. Ibi byose ndabizi ni mutobe. Kadogo nkaguha 8,000 mbikira ibanga. Uyu ni Diane mpaka ku gipolisi yambaye kunyene. Ebana nabishi mpaka mbonye. None habaye. Ntume n'umugabo wiwe aciye aza. Ema mushinga nta. Niyo mpamvu tugiye kuba. Ndimo ndabona canke ndimo ndarota. Ni ivy'ukuri twabifatiye twebwe nyene. Aho ni mwebwe mumenye ico mufata. Mugore wanje indero wewe niyo nakwigishije prema. Ndakura. Antu we ni umugenzi antu. Kubera iki wasambanije umugore wanje antu? Antu wewe antu ni wari umugenzi antu wewe. Ishura. Antu. Antu. We nakwemera nk'umugenzi. Kubera iki antu wewe undondera antu umugore wanje antu kweli ukarinda antu kweli. Nawe wewe ni igiki wamburanye muhira. Igitenge we sinakugurira. Inyama sinakugurira. Kubera iki womara amazi mw'ishengero ry'abantu. Wewe kw'isengero warahevye ndakubwira misi yose tujya gusenga ukanga uvyuka ugenda muhira sinkivuga. Kumbe ibi nivyo wirirwamo nk'amadara. Tekura. Numba kumi. Jewe nta ndiwe ndavuga. Ayo mbonye ndabonye aba bantu nimwe mumenye ico mubakorera. Je nari niviriye ku rusengero je ngahandi bandanije ndakura. Banze gume hamwe mukoranyire hamwe ico gukora twese hamwe. Jewe aho sindimwo. Jewe uyo uwo mugore wanje niwe mumenya co mumukoresha hamwe y'umuhungu nawe. Ivyankoreye wewe wahora umugenzi magara inshuti magara hama wa mugore we nawe naho. Sawa impembu mpaye ndayibonye. Shemu kama shemu. Shemu kama shemu. Shan. Ndiko ndarota ndiko man. Ibi nibikishani. Ziba. Wewe waraye he wewe. Wewe ni waraye mugasho wewe. Cyane. Kwa ibintu umama. Wewe waraye he weho. Eh? Abwo umve mu matwi mu rugo rwanje. Uriko uranyumva umve mu matwi. Katsibe, tsiba tsiba tsiba. Tsiba, nta muntu nta musiba wabaye ngaha. Nta muntu yapfuye ngaha. Kizire kugumunerukira mu rugo rwanje. Yesu urakoze. Waraye he? Wari waraye mu gasho we. Eh? Okay, ndashimye. Niyo wakoze je wibagije ko byanezeye jewe. Shari ndagushimiye. Urakoze. Naje wumve naje ntivyamenye naje ntivyambereye. Waramusubirije shawe. Wewe ivyo wankoreye. Kugeza kweri umuntu w'umugabo umushinga naye nka jewe. Hageze umugoroba nganya no gutaha muhira. Nyifuza nuko ijoro ryoheba nukuza hakaguma umutaga gusa. Hageze ku mugoroba ndaganya no gutaha muhira. Havuga ati ewe mana yaba wari kugumizaho umutaga gusa ijoro ntiriboneke. Hanyuma ngurimwo urarira. Abagore ewe abagore baragoye kweri. Umugore aragoye pe. Urati muko wamara maji. Alo mama. Ni Monica. Ma ariko ibi ni biki mwakoze? Biki mwakoze? Ibi ni byo mwakoze. Ibi ni byo mwakoze manukuri. Mwarangiza shenera aza kunsambutsa. Ma. Mama. Ni kumwe nawe. Ngira vugana na mama. Mvuze ubunyene ndakubonere muhira. Umviriza ndakubwire. Reka kunyicisha amajambo ndakubwiye ubunyene muhira ndakubonere muhira nyaruka. Ndaje hinge nditeguye. Wavuze iki? Utahe. Oh, ivyo ntavyo wokora. None bihava bigenda gute? Bihava bigenda gute? Oshanera wawe. Ngaye ko arashurashura namuramuwe. Eh? Ugira imana ugira imana ugira imana ugira imana. Biherere hiyo nyene. Nahandi Shanera agahanyura mwa runo rugo rwa Kidiyaba batazira cha pombe. Mwese muca mugenda mucanye. Yagutahira kwijoro ukaceceka ukanuma ukamenga kujya kwa kayabu uramaze kubona akayabu kabunze kujya nyene. Nibazosubira gusomya ya macupa yawe. Ewe mukama nukwambara ibara nukwambara ibara nta rukunoronka no bivuga. Andashasubira mu bantu nyene kwa bebe nkicara nyene ngo jende Kidiyaba. Kwishana rwagiye gukora ibara nk'iryo kwa mukuru we. Nabese nabona numva aho bakomekanye n'urundi rusore. Abanyera kwa muramu. Nazovuga nawe ukishingura kuragona n'inzoga ku munwa nibiki. Je nananiwe. Umwana ukamuntererana wewe ukagenda kwiborerwa gusa ukaza witahira ugashika wiryamye ntibakubaza ivyiriwe ntibakubaza ibiraye ukazinduka ugenda. Ubu rero uratanguye gukara. Nemuko ntakara nengoma ndakubaze nkuwobona jewe Kidiyaba. Fasha umwana w'umukobwa amaze gusonga amabere ngo ndatoye ngo ndimo ndamukubita no cahehe mu bagabo. Mugani uraho ngo abagore baragoye. Uyu mugabo nawe arangoye. Jewe uru rugo rurandemereye n'ukuri. Murekaze ndamubaze neza ivyo bintu iyo yabikuye. Ndamubaze kuja gusambuza mukuru we. Ivyo bintu wewe wabibonye hehe? Sinakubareka wa mugore uvyo umenga ntiwumva. Ndakubwira ati aba bana bawe utazuraha indero hakiri kare. None heraba. Si uwo Monica? Nguwo ngo ingo ziramugoye. Rero wa mugore we, je nakubwiye je nikwerewe n'inzoka. Ukabona gutabaha indero runtu. Aho bage wifasha. Aho ubona ndi nyina w'abana nari nagerageje. Shane nawe ngomba umbwira. Wowe nawe byakugendeye gute? Nanze ndakwicarire gutya. Nze kuguha ikofe ndakubona. Mbwira nawe byagenze gute? Jewe narashitse makongoro kubera umugore wenyine. Ubivuge neza pana kudidinganya ngaha. Yaramufashe nabi, yaramuha impuzu ngo mesa kwa kundi nyene nayo babarira agatera yigira. Rero jewe makongoro yicinza ndamumesera, hama mu gatondo nyene aca atera ambwira ibijanye na bimwe. Uremera. Ngo he. Nye iki? Mwaragwanye se? Ugira yagufashe ku nguvu. Ntiwamwemereye kugushaka kwiwawe. Amenyo uranikira, amaso nayo urata hejuru. Yo, we mana turagowe. Aho urafise ubwenge wewe? Wowe ufise imyaka ingahe? Urayizi hoho? Wowe ufise imyaka ingahe? Eh? Ufise imyaka ingahe wakijujuwe atabwenge ufise? Genda wasamye nk'amajipo yataye amantuze yataye imikanda. Eh? Aho nyene rya cupa nagutuma ku mukwe wanje warizanye. Nirunzaniye. Nirunzaniye. Niryo nyene nakuzaniye hari irindi. Ahubwo reka ndondere Monica. Azoza ambwire neza ukuntu wubahutse uja kuryama ku gitanda ciwe n'umugabo wiwe. Akana gataraka katari bwakure k'imyaka nka 16 kaja gufata agasambuza mukuru we. Iryo si ibara ryo kumutemera. Ntabona ko nkuye mu bagabo. Aha ndacavuga mu bandi bavyeyi. Hewe. Ejo rero amakuru dufise. Ejo turabakeneye hano muhira. Asha ejo muzinduke kare mu gitondo. No gukora sinzogenda.